Ам грыжа дугайында чугаалажыптаалыңар че, МРТ-де. Ам грыжа дээрге-ле ам ол пульпозный ядронуң фиброзный кольцонуң тиинден дештип каарга, ол дежиин өттүр чүн талазынче ханы азы кайнаар-даа болза үнүп кээрин грыжа дээр болуп турар. Ынчан үнүп келгештиң аңгы-аңгы черлерге, аңгы-аңгы черлерден үнүп кээп болур болуп турар. Ынчаар орта көрүңер даан, бир дугаарында болза мындыг хевирлерлиг боор болуп турар. Анатомические уровни: дисковый уровень, инфрапедикулярный уровень, педикулярный уровень, супрапедикулярный уровень дээн болуп турар. Грыжа үнүп кээштиң, бо хендирбеге ынчаар үзүп аар болуп турар-дыр бе? Үзүп аар үезинде азы хан, адырыңар аа. Чогум колдуунда болза анаа үнүп келгенде, бичии грыжа үнүп кээнде, протрузия үнүп кээш, черле албан-на хан колдуу-ла бо дисковый уровеньге үнүп кээр-ле, бо көрүңер даан бо. Дисковый уровень дээри көк өңнүг-дүр бо мында. Хан бо болуп турар ийин. Ам инфрапедикулярный уровень деп чүве дээрге мындыг болуп турар. Адыр аа, бо дисковый уровень бо. Межпозвоночный диск болуп турар, хендирбениң. Ол бо дээр бо, көк өңнүг бо. Инфрапедикулярный уровень дээрге, педикулюм дээрге бо ножки деп турар ийин. Ножка дээрге бо хендирбеден үнген ол бо сөөктү ынча дээр болуп турар ийин. Ынчангаштың ооң адаандан үнүп кээштиң бо нерви ынчаарны база бээр болза, үнүп кээштиң ооң адаанда чоруп турар чүвелерни базып бузар болза, ынчан инфрапедикулярный уровень дээр болуп турар. Бо ол инфрапедикулярный уровень деп бо буттуң адаанда черден нерви колдуунда үнгештиң ынчаар чоруп каар боор болуп турар. Аңаа тыптып кээр, тыптып кээш, чогум чок тыптыр эвес сен. Моон тыптып кээш, бээр өрү үне берип болур болуп турар ийин. Бээр өрү үне берип болур болуп турар ийин. Ынчангаштың ындыг таварылгада ынча деп адаар болуп турар. Инфрапедикулярный. Педикулярный уровень дээрге бо ол сөөктүң дужунда бо кезекке болуп турар бо. Бо чырык өңнүг бо. Бо. Мында болза мында. Ынчалдыр үнүп кээп база болур болуп турар. Оон супрапедикулярный дээрге ол сөөктүң кырында болуп турар бо. Кырынга үнүп кээр бо. Ынчангаштың каяа үнүп кээринден хан чүнү база базып турары база хамааржып болур болуп турар. Ам дараазында көрүп көрээлиңер че. Потенциальный уровень нейральной компрессии дээн-дир. Үнүп келгештиң, бо дээрге көрүңер даан, кыдыындан кезип кааны болуп турар. Хендирбениң бо ол будунуң дужундан, на уровне дужки позвонка. Бо кыдыындан көөрге, мында нерви бо-дур бе? Оон соонда чаа бо болуп турар. Чаг иштинде чыдар-ла болгай. Чаг чырык өңнүг боор болду. Нерви бичии-ле ындыг хан караңгызымаар. Ол грыжа бо үнүп кээштиң, межпозвоночное отверстие. Бо чүвени дуй ынчалдыр базып болур боор болуп турар. Латеральный карман. Латеральный карман, межпозвоночное отверстие дээри бо маңаа нервини базып болур боор болуп турар. Бо межпозвоночное отверстие дээри бо кезекке. Ам латеральный, центральный канал дээри бо кезек болуп турар. Ам латеральный карман дээрге бо черлер-дир бо кыдыында бичии. Бо кезекке нервилерни базып болур боор болуп турар грыжа. Ооң соонда бир аңгылажыр чүвези дээрге центральная грыжа, парамедиальная, фораминальная, экстрафораминальная дээр болуп турар. Центральная дээрге бо шуут дал ортузу-биле үнүп кээн. Парамедиальная дээрге бо ортузунуң чии кыдыында. Фораминальная дээрге бо ол үттүң үт дужунда. Экстрафораминальная дээрге үттен дашкаар дээн болуп турар. Ханам бир талазындан чугаалаар болза, ам грыжа дээрге хан аттары аңгы-аңгы болуп болур болуп турар ийин, чадазының аайы-биле. Анаа кандыг терминология ындыг айтырыг чорду. Чамдык эмчилер болза бир-ле анаа үнүп келгени-ле грыжа дээр, чамдык эмчилер болза протрузия аңгы боор, экструзия аңгы боор, чүү чаа дээштиң база кандыг аңгы-аңгы кылдыр чугаалаар боор. Ынчалза-даа кол утказы болза мындыг болуп турар. Эге дээрезинде анаа мынчалдыр бичии үнүп кээн черни протрузия деп адаар болуп турган. Протрузияның болза чүге ынча деп адаар дээрге, бо мындыг үнген дөзү бо бажындан бичии боор ындыг болуп турар-ла чорду. Мында харын бо көрүңер даан, бо мындыг аан. Дөзү бо бажындан анаа бичии ындыг боор. Ынчангаштың харын хевиринден-даа көөрге, анаа бичии мындыг бичии-ле үнүп кээнин протрузия дээр болуп турар. Бо асимметричное выпячивание диска дээр, бо шуут мынчалдыр кыдыындан колдуу-ла үнүп кээн черни ынча дээр болуп турар-дыр бе. Ол же ол, харын ам оон база көстүп, ийе, протрузия. Бо экструзия дээрге ам шуут мынчалдыр үнген дөзү болгаш бодунуң ындыг бедии дөзүнден улуг болуп турган, ам мынчалдыр борбайтыр үнүп кээнин экструзия деп адаар деп, мынча деп турар-ла-дыр. Харын кол утказы болза-ла анаа хемчээл дийин-ле чон бо. Бо протрузия болуп турар аксиальный срезте, сагиттальный срезте болза, бо мында болуп турар. Бо чүге дизе шуут хендирбениң анаа ортузундан кезип каан, чел ойлап, анаа моонан. Ынчап кээрге сактырга, мында, чогум харын, ында болза анаа кылдыр көстүп турар, мында чүнү-даа баспайн турар кылдыр көстүп турар. Ам аксиальный срезте болза, көрүңер даан, бо фасеточный сустав болуп турар. Ында бо ийи хендирбе аразында чүс. Ол чүс база мында чииле улгады берген, ындыг болуп турар. Ынчап кээрге ол чүске дээштир мында идип алган турар болуп турар. Ол протрузия. Ортузунда чогум чүнү-даа баспайн турар, чогум нерви няарлар-даа айырбас-ла хире. Мында харын ам базып турар болуп чадавас, ам бут-бады база харын илместеп, алмастап турар, кокшаап каан ындыг болуп чадавас мында болза. Экструзия бо мында шуут, көрүңер даан, ортузундан, кырындан көөрге мынчалдыр элээн көстүп турар. Чогум мында кыдыындан мынчалдыр эртип турар-ла хире чыдыр аа. Ындыг болуп турар. Ооң соонда бо болза харын хевирлери-дир бе, бо ортузунда бо чииже, бо мында кыдыында-дыр бе? Бо мынчалдыр кыдыынче шуут экстрафораминальныйже болуп турар-дыр бе? Ол. Мында база бо чогум нерви кырындан мында фораминальное межпозвонковое отверстие чогум анаа болуп турар. Мында көрүңер, чаг иштинде нерви анаа үнүп турар. Мында харын ам чүнү-даа баспайн турар ирги база харын ам көөр херек апаар-ла-дыр. Аксиальный срезтен. Бо база, бо база-дыр бе? Ам чи, бо база. Бо дээрге болза че болуп турар ийин але, моюннуң хендирбези болуп турар. Моюннуң хендирбезиниң ындыг тургузуунуң онзагайы-биле мында унковертебральные суставы деп чүве бар чоп, кыдыында межфораминальное отверстие дужунда ындыг унковертебральные суставы деп ындыг чүве бар. Ол ында сөөктер бар ийин. Ол сөөк ынчангаштың ол кезекке грыжа черле үнмес боор болуп турган. Бо мынчалдыр шуут делгем кылдыр үнүп кээн мындыг чүве дээрге-ле артроз, остеофиты крючковидных отростков, бо унковертебральный артроз мынчалдыр көстүр боор болуп турар ийин. Грыжа эвес, моюнга грыжа колдуунда бо ортаа кезээнгенде мынчалдыр үнер боор. Ол ындыг, бо ийиниң харын анатомиязын оон соонда ылап-ылап харын көрүптер болза, билдинип кээр. Оон соонда грыжа шуут ол демги чугаалап турган чүвем өскээр үне берип база болуп турган. Чүгле анаа бо межпозвоночный диск дужунга эвес база. Өрү-даа, куду-даа үнер болуп турар. Мында көрүңер даан, өрү үнүп чорупкан. Өрү үнүп чорупкан. Миграция межпозвонковой грыжи. Краниально дээрге харын ам баш уунче. Каудально дээн болза бо куду болуп турар. Мында база көстүп турар. Ол оон соонда харын чамдыкта острая стадия грыжи деп чүвени база көрүп болур деп тайылбырлап турар чорду. Чамдык радиолог эмчилер болза. Көрүңер даан, мында бо грыжа үнүп кээрге, бо задняя продольная связка деп чүве мынчалдыр кылдынап улгады берген болуп турар. Бо мындыг кылдынап барган бо. Ол дээрге-ле ыжа бергенин демдеглеп турар деп турар. А бо мындыг ыжа берген. Оон ханы мында шуут-ла база ындыг кап-ла караңгы база эс болуп турар, ындыг чырык-чарык дээрге-ле база ханы чаат тып кээнинче колдуу айтып тура боор. Ындыг-ла хире чорду. Ол чүве ындыг. Ооң соонда көөр чүвелер дээрге, ам бо грыжа Шморля деп чүве-дир. Грыжа Шморля дээрге бо чүн дужунче эвес, анаа хендирбениң талазынче чүү оңгайтыр үнүп кээн грыжаларынче дээр боор. Ол чүвелер колдуу-ла ындыг ханы хемчээли улуг өзүп, чүү мындыг чүвелер кандыг-даа ындыг улуг-ла ындыг хамаарылга чок ындыг апаар боор. Ындыг аарывас-уурбас-даа колдуу-ла анаа ындыг чүве чок боор. Эмертеги анаа ындыг тывыш боор. Бо болза бо ындыг-ла-дыр, амдыызында ханы ол. Чаа, амдыызында ынчалдыр дооступ каан чаа.